Kardom, pini kadokave news kelang korte atum lapen ako press meet, press atum chetongdun kadokave kardom. Nelitum KKCA pini press meet mate news along kethan kachepare alam abang lapu lo. Ilitum ningkan, Karbi aningkan kimi nangkelepo. Lasi nelitum aningkanvang ha Karbi Kurusar Chingrum Amei seng pen, nelitum sengdet pen puthot ningkan kimi nangkele aningkan pen itum la kongchin anang itu Karbi akhei aphan karkli kapejo bom, nim barim kirim bom atum a-Karbi aphan la Arnam aphan kachikimo kecheng, lahelo kapangchengsi lo. Nelitum kurusar pen kemang, mate Kurusar Amei pen kemang ke lapu helo, itum kaphan chingrum nang alam, chingrumdetsi chingri nangpo, chingrilo tangte itum akhei ta ingtangdunpo pu alam. Lasi haladak pen nangklem bom sona ningkan pho an nangkeparlo, mate ningkan pho an nangklem pen sona ningkan throk dobomlo. Lasi choro nangji council asor aphan ta, mate non Karbi Anglong atum aphan ta nangpangrum pidunlo, itum armu chingrum longlo. Suri chot kali lakh akorte atum kurusar atum nangketong dolo. Ini parlo, lasi non abang nelitum bangso non press meet along Kurusar Amei pen kurusar atum aphan kachiningri abang ke lapu helo. Non abang ke itum kachingrum ta chingrum longlo lapen ansose kachingrumji aphan sitame Arnam aphan ahirjume chohang nangji, lasi non ningkan kimi arni adap mahang mahung chingmur-et pen, kepangthir-et pen bongchin, kurusar atum an ke bongchin, hem abongchin, ta labangso nangpabara, labangso abongchin Arnam chipu hur tha pusi chiningrilo. Athema itum ningkanvang phak vangchor aphan ladak bongchin alongsi itum Arnam dolo. Hem mangtar ko-an ma kedo ta laso bongchin si dolo. Hemphu Mukrang Pira Sinja pen chenglok Arnam pharo ta bangso bongchin alongsi dolo, lasi anuttin akurusar atum ta chepangthir-et pen la bongchin Arnam chipu tha pusi nelitum non press meet kedolo mate kachiningrilo. Halabangso ahut kepatamji ta kurusar atumsi chinilo, ningkanvang phak vangchor kedo kedam pen keklem kedam kadokave ok pran kadokave lata nangtum kurusar atumsi chinilo. Lasi nelitum Kurusar Amei pen kachiningri ke lahelo. Lapensi ako nelitum pen ta dak nelitum committee kedo atum ta nelitum ta bongchin Arnam pudunpo, nelitum ta bang sirkep mate bang sirkep sirkep krenerkep mate lapusonsi chetongpo, ake-ong ke chetongtelo, nelitum havar amei atum aphan pen chethapo, lasi nelitum abang ta bangso adap bongchin Arnam pupo, apor ke sirkep nangkele dote nelitum Arnam ahai chohangpo, ningkanvang phak vangchor Karbi karkli kaphejo atum aphan kerai kekom pon nangpo. Nim isi ning isi pu alam lapensi nelitum ta patampo, ingkung kethom phli lapuson kepatam dam doji labang lasi mo lake nelitum Kurusar Amei dak ateng pensi patam ikpo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi kurusar atum sitame ningkanvang phak vangchor rong isi rup isi haladak kedo rong asor rong asar atum sitame chepatam ra kadokave e-ok epran keme pen chenglok, keklem kedam kemeji aphan chenglok, pen longri longpat kelongji aphan pen chenglok, lapuson patam pon ra nangtum la ningkan kimi arni, Karbi aningkan kimi arni abang ke nangtum kadokave ta Arnam aphan ahai kehang ra bongchin, hem mangtar bongchin kepabara kardom tha pusi nelitum abang ke Kurusar Amei ahin neli, ameiphu neli Dhonsing Teron mate Pongsi vote o masi Teron Pongsi pusi chethan. Lasi nangtum aphan chiningrilo, bongchin Arnam chipu rep tha adon tin ta mate akurusar tin ta kecho paphrang phrera, kejun paphrang phrera, la bongchin Arnam chipudet aphi le cho tame jun tame, kecho kecho nangkok, kejun jun nangkok sitame Arnam aphan amei, Arnam aphan ahai chihangdet aphan me cho jun nang pusi nelitum abang ke Kurusar Amei neli meiphu ahin pen, pen ako ladak kachetong nelitum la Kurusar Amei along kedo-an BDSR pen chenglok, kongchunbang pen chenglok, lapen kadokave a-member atum an ta lasonsi ning mathalo je kadokave kurusar atum aphan chiningrilo. Lasi nanglitum Arnam ahai chehang rep tha ningkan kimi arni ke pusi neli ahin pen choardomlo. Lasi neli lamthe ta la-ansi ingtonkok, kardom. Nihang nijang nirem nitur kedo-an sungsi so Karbi akhei kaphejo aron barim kachinghon akurusar ani kirim don mekar suri rong asar, rup asar, rong asar, hima asar, riso pinpo habe asar, suri ni pen chorlok ning aklong pen nangchor aphan pini arangke amei kepha along ning aklong pen KKCA athengpi ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Pini nelitum jasemet pet pherangke amei tongsekot pen kedo nangkok abang ke lake lo. Ning karong, ning kangsam, ning arlo pen kachoro nangpilo. Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan 2018 arni aningkan, Chiti achiklo niphai 16 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang nangpatheklo. Nangpathekdet pen Bidya sir, Jit Kumar Rongpi akehai akanghon abidi suri akeme pen ajok, maiphu sir Dhonsing Teron akanghon ahirjume abidi suri pen chenglok cheraprap pen KKCA Biripi along keklemrap kedamrap atum pen dak rahi kachekam ajok, nelitum pardun ron penang an ningkan 5 chok peme tanglo. Lasi laso ningkan 5 angbong pen penang an KKCA havar amei penang an senglonglo. Nihang nijang lapen nirep nitur penang an adim ke Karbi Kurusar Chingrum Amei bidi suri akeme pen ajok lam chechap si chechap si havar amei ta sengponlong, lake kopai keme Hemphu Mukrang Tira Sinja Penghu Riso Arnam Barithe lapen Dhansiri akanghon lapen ahirjume kedo apot nelitum ning arong. Si pini lethot pherangke amei kedo abang ke nelitum ningkan 5 angbong kesung keboi rambeng ramphang lapen joike joiphang kita chetonglo. La non puthot ningkan 2024 apharman ningkan keme-etji aphan nelitum Thangthang achiklo niphai 1 Karbi ningkan kimi arni Bongchin Arnam kipiponji aphansi nelitum chesikpon. Lasi labangso Bongchin Arnam kipiponji ke nelitum adim aklong lake Diphu rongsopi bus stand alongsi piponpo. Lasi labangso Diphu rongsopi bus stand along kipu sita penang an aningkan pen abang ke nelitum ladaksi nangpulo. Pen nelitum akemang kaike sitame pherangke athengno lapen Karbi arat athengno lapen kurusar atum athengno lapen Karbi arat athengno si nelitum ningjelo. Nelitum akemang alam nelitum chethanlo. Ne nelitum abang ke Karbi akhei anim ta sining pirthe adang along pachethang lo nangji lapen riksang lo nangji, chetang lo nangji. Lasi nelitum akemang lapen nelitum a-Karbi alam chethanbom. Pini bang bang akhei sitame pirthe adang along chethang plup anlo, kangthir kangjang kelangme arnam ajakong lapen arnam ahirjume kelong atum dopiklo. Te itum Karbi akhei ta khei kangthim emen ekur do. Lasi labangso arnam ajakong Bongchin Arnam pu pen Hemphu Mukrang Tira Sinja akanghon pen itum akhei sitame pirthe adang along keklardunbor lapen kethek kere apun achak kechok pen Karbi akhei sitame det longripi angkang do-an along ta kachetangdunra khei along kethek anongnam kedodunji aphansi nelitum Bongchin Arnam piponbomlo. Bidya sir akanghon lapen maiphu akanghon pen havar amei do-an amaiphu akongchunbang Bidya sir, Bidya sir atum pen chenglok pen rapet don mekar suri akanghon pen nelitum aningkanvang ta chun-et chunthang pen mei nangpadobom vangbomlo. Lason thaksi non Thangthang achiklo niphai 1 arni nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kachep bidi sore kachepachoi lapu helo, ladak Bongchin Arnam kipu nangji athepi alam abang ke, peningkan pen abang ke kachingrum abang ke chingrum-etlo. Non abang ke kemang ason kepaplengji aphansi nelitum Bongchin Arnam piponpo. Ladak nelitum arnam aphansi ning chethe lapen arnam nelitum akaningri kurusar atum pen kachin kaningri lapen nelitum along tirim teram atum akurusar arnam plangtang arni plangtang atum ahirjume pen chunvekji pu nelitum ning chethesi penang Thangthang achiklo niphai 1 pen abang ke lasonsi Bongchin Arnam piponpo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum isi amei do. isi netum ning kachechap, thin kachechap tang, ning isi, nim isi netum kedo atum an rengdok rengniji, la ningkan isi angbong vur klem suri pen kejokji aphan netum kechengsi abangke netum KKCA aphan Bongchin Arnam kipu along pen nelitum patam ponpo. Hini abangke Karbi akhei nim isi, ning isi, lapen Karbi akhei an rengdok rengni kedoji aphan, Karbi akhei kaiketa eklaivet kachingriji aphansi nelitum hini abangke haladak Hemphu Songsar Recho, Menputhe Kangtang, lapen Diphu Inglongkiri Than Thili pen chenglok la Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur along kedo-an angkangpi, chiklo arni kele an, tomon tumi, me lang ketang adim an Arnam aphan menmun cheparjupo je Karbi akhei aphanta nim isi, ning isi nangpadoji aphan Hemphu nanghirjume nangpidun vek nangji pusi netum kurusar atum pen Parbong Arnam puponpo. Lapen isi abangke nelitum akar-i lake chinilo, kedamtang mantune pen tame Karbi nangplanglo pen tame kaita longri nangji, longpat nangji, khei reng nangji, jutang reng nangji, nim reng nangji, lapen ke thek nangji, re nangji pu akar-i abangke madu ta dolo, lapen ilitum asi dorapraplo. Apotsi netum abangke penang pen abangke Karbi akhei longri kangthim nangpilong pitha pu abangsi nelitum abangke Arnam along chepakpo. Madu le nang chingki damnon, ha la-an ke netum ke ketok kelang ave kurusar atum penang. Si amen ta netum ke lapusi kuru angthun pensi nangrim chot, netum ke ketok kelang ave atum penang apotsi netum ke kethe keding recho aphan ke netum ke chingki dam thekthelo. Apotsi Arnam pen aning, Arnam pen akanghon, Hemphu Mukrang Pirasinja akanghon angthek, ningkan 10 pusitame, ningkan 15 pusitame, netum kapachun ajakong ke Arnam alongsi hangpo, je kedamtang ningkan pho angbong angthek chelong Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke, je arnisi la-an lakh armu nangpachingrum tha, 1199 akurusar me Bongchin Arnam kipu avarsai nangpitha pu. Arnam along kechohang 2018 aningkan mate 2018 aningkan pen. Te la-an hangbom hangbom pen non peningkan abang Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei pu nangdolonglo. Lake netum akemang chun theklo. Lasi non abangke Hemprek aphansi longripi kelongji aphan, lapen Karbi akhei non kachinghon theklongbomlo, kachinghon kacherap lapen konama kechokche, konama kelele adim non kachematha chinibomlo, lasi la-an sose netum akemang kepelonglokji aphan abang netum pini pen abang non Thangthang achiklo niphai 1 pen abangke konatma Bongchin Arnam kipuji adim anta netum lasonsi piponbompo, chunche tik, longle tik abangke tirim lapen Arnam aphan cheparjuponverpo je laso abang, lesi le aphan nangpajupon tha pusi netum le chunponpo. Lapen adim apor kachethik lapen kachophapon abang lapu helo, Karbi arat do-an ladak bus stand along le nangchetongdun apor ave pusitame, Diphu rongsopi along nangchetongdun apor ave pusitame, methang methang arong along sitame ning ingthir-et pen, chingnu chingthi-et pen, pindeng sumpot ingthirjir pen chingthang, hor kangtang Bongchin along thai pen, lang thai pen Bongchin Arnam si nangpo. Lapen ke nelitum adim tirim taram aphan netum cheparjupo, lapen aphi lo pute porphai 9 lo putangte netum Bongchin Arnam aningkanvang ason athak netum Diphu rongsopi along Bongchin Arnam puponpo. Lasi neli ri hongni pen nim kachinghon, hemangta rilangta chorkli chophijo, Than Thili aphan kachorkli ver adonbang rap suri do-an aphan neli ri hongni pen choningri-iklo, labangso a-Bongchin Arnam kipu along ke sumsi so Karbi karkli kaphijo arat do-an ta nangchetodunpo, nangchingridunpo lapen nangchingrumdunpo pusi neli nangtum aphan choningri-iklo, lapen laso Bongchin Arnam kipu along bidi sore nangpidunpo pusi, nangthan nangmumponpo pusi neli nangtum kadokave sumsi so Karbi, karkli kaphijo, nihang nijang nirem nitur kedo-an sumsi so Karbi atum aphan ta ning chethelo. Lasi pini pherangke amei nelitum chophaponlo, lapen kachopha ateng pen pini Karbi akhei aphan kiri kesangji birta atum dak pherangke atum vanglo, ning aklong pen chorolo, News Fast aphan pusitame ba Karbi Hills Live aphan, Karbi Live, lapen ke Karbi Longri Abirta, Karbi Anglong Live, lapen KN News ladak nangchetongdun pherangke abitung aphan sitame ning aklong pen Hemphu Mukrang Pirat Sinja Arnam Pharo ahirjume hangpilo je alanglitum lapu-an aning karjang, lapu-an khei kachinghon, lapen nelitum pherangke amei kepha pen nangchetongdun apot suri suri kachoro lapen kardom pajirlo. Pen nelitum pini pherangke amei kepha ta la-anchotlo, ning aronglo, KKC.